Ye^le^mi 1105 pin sou. Yietc zaang yiem naaiv, da'9 zaang da'1 yiemc. O feix duqv yie nyei m'nqorngv benx wuom, yie nyei m'zing benx wuom-mueic nyei zingv, yie ziouc weic yie nyei baeqc fingx zuqc daix daic nyei mienh ziangh hnoi ziangh muonz nyiemv. Da'2 yiemc. Feix duqv yie yiem deic-bung-huaang maaih jiex jauv mienh hitv nyei dorngx, weic bun yie haih leih nqoi yie nyei baeqc fingx, yaac haih benx ndutv ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo yietc zungv benx hienx nyei mienh, benx guangc maiv ziepc zuoqv nyei mienh. Da'3 yiemc. Ninh mbuo zoux mbienv ngau hnangv juang-zinx, se jaav nyei jauv maiv zeiz zien. Leiz yiem deic-bung henv jienv faaux, weic zuqc ninh mbuo zoux naaiv nyungc orqv sic aengx zoux wuov nyungc orqv sic. Ninh mbuo yaac maiv hiuv duqv yie. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Da'4 yiemc. Dauh dauh mienh oix zuqc mbungh jienv ganh nyei juangc laangz mienh, yaac maiv dungx bungx hnyouv haaix dauh gorx-youz, weic zuqc dauh dauh gorx-youz zoux nduov mienh nyei mienh. Mouz dauh juangc laangz mienh jiex naaiv jiex wuov gorngv waac-huv. Da'5 yiemc. Gorqv-mienh nduov gorqv-mienh nyei juangc laangz mienh. Maiv maaih yietc laanh gorngv zien waac. Ninh mbuo njaaux ninh mbuo nyei mbietc gorngv-baeqc. Yie mbuo longc nzengc qaqv baamz zuiz, maiv haih goiv hnyouv nzuonx. Da'6 yiemc. Ninh mbuo zeix mienh aengx jaa zeix. Ninh mbuo nduov mienh aengx jaa nduov. Ninh mbuo ngaengc jienv maiv kangv hiuv duqv yie. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Da'7 yiemc. Weic naaiv Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv gorngv, Mangc maah! Laaix yie nyei baeqc fingx zoux nyei orqv sic, yie oix sinx ninh mbuo, kauv ninh mbuo. Yie fungc haih gan nyungc zoux. Da'8 yiemc. Ninh mbuo nyei mbietc hnangv doqc nyei forng, gorngv waac nduov mienh. Orqv, gorqv-mienh longc gorqv-mienh nyei nzuih gorngv baengh orn nyei waac, bun ninh nyei juangc laangz mienh, mv baac yiem ninh nyei hnyouv ninh daav za'eix hoic. Ziouv gorngv, Yie maiv zeiz oix zuqc weic naaiv deix sic dingc ninh mbuo nyei hnyouv nyei zuiz fai? Yie maiv zeiz oix winh bun naaiv deix guoqv nyei mienh fai? Yie oix zuqc weic mbong hnyouv mun nyei nyiemv, yaac nyiemv weic deic-bung-huaang nyei miev-ciangv laaix zuqc guangc huaang, maiv maaih mienh jiex, yaac maiv haih saeng-kuv heuc. Liemh ndaamv-lungh nyei norqc caux hieh zoih biaux nzengc. Yie oix bun Ye^lu^saa^lem benx mbaang waaic nyei ga'naaiv ndui, benx hieh juv yiem nyei dorngx. Yie oix bun Yu^ndaa nyei zingh benx zingh huaang. Maiv maaih mienh yiem. Deic-bung oix zuqc mietc, mienh zuqc zunc cuotv. Haaix dauh maaih cong-mengh gauh bieqc hnyouv naaiv deix sic, Ziouv nyei nzuih caux haaix dauh gorngv jiex weic bun ninh haih gorngv cuotv naaiv deix jauv. Deic-bung weic haaix diuc zuqc baaic huaang nzengc, hnangv deic-bung-huaang maiv maaih mienh jiex mingh jiex daaih. Ziouv yaac gorngv, Se laaix ninh mbuo guangc yie yiem ninh mbuo nyei nza'hmien liepc daaih nyei leiz-latc, maiv muangx yie nyei waac, maiv ei jienv zoux. Ninh mbuo ngaengc jienv ei ninh mbuo ganh nyei hnyouv zoux, yaac zuotc ninh mbuo nyei ong-taaix njaaux nyei jauv mingh gan Mbaa^an zienh. Weic naaiv Nernh Jiex nyei Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv gorngv, Mangc maah! Yie oix bun naaiv deix baeng-baeqc fingx nyanc yangh meuz, aengx bun doqc nyei wuom ninh mbuo hopv. Yie oix bun ninh mbuo faatv nzaanx mingh yiem dongh ninh mbuo ganh caux ninh mbuo nyei ong-taaix maiv hiuv wuov deix guoqv nyei mienh mbu'ndongx. Yie yaac oix longc nzuqc ndaauv zunc ninh mbuo taux yie mietc nzengc ninh mbuo. Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv gorngv, Longx-longx nyei hnamv oix zuqc heuc tengx nzauh nyiemv nyei m'sieqv dorn daaih, se paaiv mingh lorz gauh haih jiex wuov deix. 18 yiemc. Heuc ninh mbuo gaanv daaih weic yie mbuo nyiemv, weic bun yie mbuo nyei m'zing cuotv wuom-mueic luqc-luqc nyei, yaac maaih wuom-mueic liouc cuotv yie mbuo nyei m'zing ndiepv. 19 yiemc. Muangx haiz maaih nyiemv nyei qiex yiem Si^on cuotv. Yie mbuo zuqc baaic waaic, baaic nzengc aqv loh! Yie mbuo zuqc nyaiv taux daauh aqv, weic zuqc yie mbuo leih deic-bung. Yie mbuo nyei biauv yaac zuqc ninh mbuo baaic waaic nzengc. 20. M'sieqv dorn aah! Oix zuqc muangx Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo nyei m'zing zipv Ziouv nyei nzuih gorngv nyei waac. Oix zuqc njaaux meih mbuo nyei sieqv baaux naanc zingh nzung, gorqv-mienh njaaux gorqv-mienh nyei juangc laangz mienh baaux nzauh nyiemv nyei nzung. 21. Weic zuqc bun mienh zuqc daic nyei jauv faaux daaih bieqc yie mbuo nyei forng muonh, yaac bieqc yie mbuo nyei hungh dinc, bun fu'jueiv yiem jaai-horngc caux mienh lunx mienh yiem domh zuangx zaamc zuqc pai guangc. 22. Meih oix zuqc gorngv, Ziouv hnangv naaiv gorngv, Meih nyei sei oix king njiec yiem wuov ndau njang hnangv nqaiv nor, hnangv gaatv mbiauh mienh gaatv nyei mbiauh zeiv king njiec, yaac maiv maaih haaix dauh nzauz. 23. Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Maiv dungx bun cong-mengh mienh kungx waac, bungx waac-maux ceng ninh ganh nyei cong-mengh. Maiv dungx bun henv nyei mienh bungx waac-maux ceng ninh ganh nyei qaqv. Maiv dungx bun butv-zoih mienh bungx waac-maux ceng ninh ganh nyei zinh zoih. 24. Mv baac oix zuqc bun bungx waac-maux nyei mienh hnangv naaiv bungx waac-maux. Weic ninh mengh baeqc yaac hiuv duqv yie se Ziouv yiem lungh ndiev ziepc zuoqv nyei hnamv mienh, zoux baengh fim zoux horpc, Weic zuqc naaiv deix sic yie horpc hnyouv haic. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. 25. Ziouv gorngv, Mangc maah! Hnoi-nyieqc oix taux, yie oix dingc yietc zungv jiex gaatv nyei leiz. Mv baac hnangv naaiv, hnangv maiv jiex gaatv nyei leiz wuov deix mienh nyei zuiz nor. 26. Se I^yipv Mienh, Yu^ndaa Mienh, E^ndom Mienh, Ammon Mienh, Mo^apc Mienh caux yietc zungv yiem deic-bung-huaang gapv japv mba'biei baeqc nyei huing gormx m'nqorngv nyei mienh, weic zuqc naaiv deix norm-norm guoqv nyei mienh yiem sin jiex gaatv nyei leiz. Mv baac ninh mbuo caux I^saa^laa^en nyei zuangx zeiv-fun maiv yiem hnyouv jiex gaatv nyei leiz. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc. Meih mbuo chia sẻ. Tov Tin-Hungh ceix fuqv.